अतोप ऑर्गनाइजेशन एकांदा तौरकांदा तौरीब पोतो तौबीगनो मसा मसागी स्टैंड लाउथोक हाइबनी खुनेक तौरगे स्टैंड लाउथोकपिगनो मसा मसागी स्टैंड लाउथोकपियो मुस्लिम के एमएलए अहम लेरिबा हयेंग मपुगी ममांदा लेपदोरबा मतंगदा मखोय सुखसोय सोयदना सिगी दायित्व ओइगनी ngasi akoina sathrakliba protest asi akoi mamangda so akoi lautokpa leikre makhada su myam ama dum sathadun laktun leiri haitare amso amadi MSA ge protest makha satra poina ngasi su obitekta obtek development forum minority citizen association amadi all manipur muslim organization lakun kusam narakanda sasariba protest ni akoi ngasi ge khoshauna roba praja mayang loinana workable amendment act 2025 asi akoi repeal tawgadabani satna pa yaroi haibaduni akoina आनदगी थमदरो सुलाई हजिक थमजरी सिदैसिदा अखोइन हाइजेनिंग मसी करिनो हाइराकांदा मखोइगी मुस्लिम की एमएलए ओइबा अहुमसे मखोइगी स्टेट ओइबा करिनो हाइबदो ngasi फबो लाउथोक्तर लैरिबे एमएलए सिंगसि करिगिनो हाइदे मुस्लिम की मयोक्ता लाइबा एक अमासिबो मोइना फेस तौबा ngamdriba मोइना हाइबे एक असिगी दमक्ता स्टेन तौबा ngamdriba से करिगिनो हाइबसे प्रजा मियामना अमदि आमसो एमएसए ना हंगजरी हाइबा पोत अथु मतमदा मखोइना हाइरक स्टेन तौबिरकनी हेन सु खनजै मुस्लिम की वोटरना कोलिबा एरियादा लैरिबा एमएलए त्रामपन अखोइ ममांगदसु अखोइ लाउथोकपदि यावख्रे हाइरिबे एमएलए सिंग असिनासु मुस्लिम की खनबिरकांदा इस्लाम की खनबिरकांदा हाइरिबा एमएलए सिंग असिनासु वक्फा एमेंडमेंट एक्ट 2025 सिगी अखोइ मखोइना लौगदबे स्टेनो सबसाना लाउथोकपियो हाइबदो थमजगे अदुगा कनागुम्बना हाइरिबा सिदैसिदा सनैनबा मोंगदा अतोप ऑर्गनाइजेशन नि एकांदा अमा तौरकांदा तौरीब पोतो तौबीगनो मसा मसागी स्टैंड लाउथोक हाइबनी खुनेक तौरगे स्टैंड लाउथोकपिगनो मसा मसागी स्टैंड लाउथोकपियो हाइबसे आमसो अमदि एमएसए के कैदगी हमजगे हंदक्ता वक्फा एमेंडमेंट एक्ट असिबो पास तौबदा सपोर्ट तौखिबा अखोइगी हानागी चीफ मिनिस्टर मतंगदा अखोइना कैरंग प्रजागा खनरगनी हाइबा मतमदा कैरंगी मियोय खुजो खराना कैरंग प्रजागा खन्नदबिदा हाइबा अखोइ कैरंगदगी बॉयकॉट तौखिबा लैते हाबदो अखो आमसो अमदि एमएसए ना बॉयकॉट तौखिबा लैते कैरंग प्रजागा खनरगा करी तौबा यागेदो इस्लाम की मयोक्ता फोंगना हाइरिबा वक्फा एमेंडमेंट एक्ट असे अखोइ सपोर्ट तौवीना हाइखिबा एमएलए अदुदा अखोइ यानिंगदबदो अखोइ उत्सी हाइदनो कैरंग प्रजागा खनगनी हाइबसे हाइखिबनी हाइबदो आमसो अमदि एमएसए के मैकेदगी थमजै आईपीडीएफ के वाइस प्रेसिडेंट ने लोइना नंगासी तौरिबा अदुम लबा थबु थरम मसदा पीडीएफ अमदि आमसो अमसुंग ऑल मणिपुर स्टूडेंट जे खुसम नरगा तौगनी सिगी मतंग दा हौजि ममांग दसु पन हाइबी खरे कया अदुबा सिगी मखा ताबदा हनिंगे वफमदि ngasi boda musalman aikoi da makoi ni yengiba mi ngasi thamoi seng nai khoi yaningde amasung aikoi ni condemn tawi loina na ikoi ge islam dharma gi oiba ikoi ge prophet muhammad sinnar iba quranam sum hadis ta pirak liba amasung thamnam liba wafam asigi mayok tani seng nai khoi sigi mayok ta adumak cha tharapu tarag de khoi thawai thaba huba khoi kide amasung aikoi ge hakchang mal dawlat khudim loina ikoi ge meke de ka thoko de khoi ngasi goba kide loina na sigi matung ina khoi muslim ge mla ahum lairiba amasung musalman singi control tawrakani haina khalliba ngasi nupi angang nupa angang kayana yumda saba thakpa khangdana normienda laiba ngamdana lambi sorok to koi lauraga sialiba sigi suksoi chodana makoi daito oigani amasung sitana tana narendra modi amadi ami sa makoi gi maikeida india sarkar gi maikeida soi khoi gi maikeida gi thamning wa pham kayani adubo khoi gi thamoi da ngasi kapliba hayeng mapu gi mamanda lepdorba matangda makoi suksoi chodana sigi daito oigani aduga loina na makha tabda haningi wa pham di kaino ha matamda ngasi samaj sira tawraliba musalman de anti oina makoina sumna gi personal oina sijinar liba wa pham akhoi musalman khakta ta sigi sumaina tawrakani haiba thajade maramdi matung taba punsi dasu atopa dharma kaya da sugumba ek palakani haibagi chapchana thajabalai siga loina na ikoi musalman khata natana atopa dharma jati kaya na so ikoi gi damak support tawbiyo loina na ikoi de hariba ek ase reject tawdri phoba ikoi gi thawaina lairiba phoba ngasi ikoi hanbanai da na ikoi adumak changsin gani karai phoba changsin gani haiba matamda ikoi gi ngakka changa khaina ra matam adu phoba ikoi leptana changani haiba sira ikoi chapchana muslim parjagi maikei da gi thajaba thamlali ai matang asida